UMarwei. Inganekwane ibhalwe nguRuvimbo Marikano. Ilizwi ngelikaDalma Vimbiso Chiwereva. Ngobunye ubusuku uMarwei elele wathwala nzima emaphutshweni akhe. Wayebona imifanekiso emibi esabekayo akade eyikhumbula emaphutshweni akhe. Wayebona umamakhe ekhala kakhulu izinyembezi zigeleza eqeda ukubhuqwa ngubabakhe. Wayeginqa konke lokuqhuqha uMarwei. Marwei! Marwei! Wezwa ilizwi elalimbiza. Wethuka waphaphama wathalathalaza edinga lapho okwakuvela khona lelo lizwi. Wakhangela esandleni sokudla lasesandleni sonxele, akabonanga lutho, wacabanga ukuthi mhlawumbe yikuphupha nje kuphela. Wazilalisela ikhanda wavala amehlo. Izwi leliyana laphinda njalo. Marwei! Marwei! Wethuka waphaphama wathalathalaza wabona ukukhanya okwavalela kwaxotsha ubunyama. Phakathi laphakathi kokukhanya lokhu kume indoda eyayigqoke ezimhlophe elamaphiko emhlane lenwele ezimnyama tshu. Ungesabi, ungesabi. Mina ngingumngane wakho namhlanje ngithunywe kuwe. Ngiyingilosi evela ezulwini kuNkulunkulu. Ufuna ukukhuluma lawe. Kasihambe kuye. UMarwei wazithoba inhliziyo wavuma ukuhamba walandela. Wabamba isandla sengilosi baphapha njengenyoni zisemoyeni baya ezulwini. Badlula izihlahla, badlula intaba, badlula amayezi behlabelela ingoma. UJesu uthanda abantwana bonke. Abantwana bonke ngabakhe, abamnyama, ababomvu labamhlophe bonke ngabakhe. UJesu uthanda abantwana bonke. Bandizela phezulu baze bafika komunye umhlaba. Endaweni le kwakulabantwana ababejabula kakhulu begida. Besemadlelweni aluhlaza kugcwele amaluba, inyoni lenyamazana. Bafika endlini eyayimhlophe nke ilomnyango omkhulu kakhulukazi. Umnyango lo wawulungiswe ngegolide kuphela elalicwebezela okwamagama. Phakathi kuletafula eyokubekela ukudla igcwele ngezithelo ezitshiyetshiyeneyo lakho konke okumnandi. Amakhekhe, iziwitsi, uluju lochago. UMarwei wezwa ukujabula wahlekelela amehlo akhe ecwebezela. Khonapho kwathi kwavuleka umnyango wendlu eyayigcwele ubucwebe kuphela, kucwebezela lokukhanya. Wethuka uMarwei wezwa ukwesaba, wavala amehlo, wehlisa ikhanda lezandla zakhe wazifaka esifubeni. UNkulunkulu wangena wahlala duze kwetafula esihlalweni sakhe esilungiswe ngegolide kuphela. Ngikubize lapha ngoba ngifuna usizo lwakho. Ngilodubo olungithwalise nzima kakhulu. Ngifuna ukuthi abantwana bonke bagcinwe kuhle, bevikelwe kukho konke okubi. Uyakwazi yini okubangela ukuhlupheka konke lokhu mntanami? UMarwei wanyikinya ikhanda ngoba engalalo ulwazi. Inhliziyo yakhe yadana. Ukuhlupheka okwenzakalayo nxa umntwana engagcinwa kuhle, engatholi uthando, ukudla konke lempahla zokugqoka. Etshaywa kakhulu, ethethiswa njalo nje okwenza ukuthi ethuke esabe sonke isikhathi. Ukuhlukuluzwa komntwana obanjwa banjwayo umzimba wakhe kungela sivumelwano, iganyavu. Abantwana balamalungelo amanengi. Ilungelo lokudla esutha, ilungelo lokuyafunda esikolo ethabile, ilungelo lokuthola indawo yokuhlala lokulala, ilungelo lokuthola impahla zokugqoka lokugcinwa kahle. Lawa yiwo amanye amalungelo abantwana. UMaRay wezwa inyembezi ziyehla ngamehlo zigeleza. Wakhumbula ukulwa kwabazali bakhe, ukutshaywa lokuthethiswa ayekwenziwa ngubabakhe. Ungakhali mntanami, ungadani kakhulu, kukhulu engikulungisele khona. Ngifuna ube lisotsha lami, uzalwisana ngokuhlukuluzwa kwabantwana bami. Ngesilungu kumele uyenze i-fight. U-F umela i-faith, ithemba. Beka ithemba lakho kuwe lakimi njengobaba wakho osemazulwini. U-I umela i-information, ulwazi. Kuqakathekile ukubala lokubuza imibuzo ukuze ube lolwazi olunengi olubanzi. U-G umela i-goodness, ukulunga. Kumele ube ngumuntu olungileyo, omuhle, ohlalisana labanye kahle. U-H umela i-happiness, injabulo. Woba ngumuntu ojabulileyo, ohlekelelayo loba esebantwini sonke isikhathi. U-T umela i-trauma busting, ukulwisana lokuhlukuluzwa kwakho. Hlala ukwazi ukuthi ubunyama lokuhlala udanile kuyedlula. Injabulo lokukhanya buyeza ekuseni. Lokhu ngizakukwanisa kanjani mina ngingumntwana omncane kangaka? Wamangala uMarwei wabuza kabili. Khangela izikhali engikunika zona, zizakusiza zikugcine ekulweni kwakho. Waqiniswa uMarwei esizwa amazwi la. Wagqoka izembatho zakhe lezikhali zakhe ayeziphiwe nguNkulunkulu. Wasukumela phezulu waqala ukubhoda egombolozelwe yisavunguzane esasicwebezela. Sukuma, phakama sotsha lami, sukuma mulweli wabahlukuluzwayo. Iyakhuluma inkosi yamakhosi, kukhanye kakhulukazi. UMarwei uyavuka esengubeni zakhe. Wacabanga ukuthi bekuliphupho nje. Wezwa angani uyagcwalelwa yikudana. Kodwa waphangisa ukufudumala enhliziyweni yakhe. Wezwa ukugagadlelwa kakhulu. Wabona ukukhanya okwakuvela phakathi kwekhabothi. Wasebona izikhali zakhe ziphakathi. Wahle wabakwazi lapho ukuthi belingasophupho nje. Wahlekelela kakhulu ekhumbula uhambo lwakhe lolu ayeluhambile phambili.